Inox paslanmaz duvar sabitleme kelepçemiz. Boruları duvara sabitlemek için kullanılıyor. Kapalı halde 10 santim duvardan uzaklaşabiliyorsunuz. Açık halinde de yaklaşık 15 santim duvardan uzaklaştırabilirsiniz boruyu. Bu ürün 15 santim çap. Yalnız istediğiniz çapta yapılabilir tabii ki. Paslanmaz çelik dediğim gibi. Şu şekilde buralardan ayarlayarak uzatabilirsiniz duvardan. İsterseniz boyalı olarak da gönderebiliriz.